Строительство отраслӗнчи лару-тӑру, лайӑххи, туса ҫитерейменни, малашлӑхри ҫул-йӗр тата ытти те. Республикӑн Строительство министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче паян кӑҫалхи ӗҫ-хӗле сӳтсе яврӗҫ. Кашниех пирӗнтен пурнӑҫа строительствӑри аталану тӑрӑх хак пама тӑрӑшать, терӗ Чӑваш Енри строительство министрӗ Олег Марков. Кӑҫал республикӑра 864 000 тӑваткал метрлӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗре хута ямалла. Паян палӑртса хунин 94 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ку ӗҫсене туса ирттерме 20 миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Строительство материалӗпе тивӗҫтерекен предприятисем те ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Сакӑр уйӑхра вӗсем 5 миллиард тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 117% ытларах. Ҫӗнӗ ҫӗрсене хута ярас тӗлӗшпе республикӑра ҫӗр ресурсӗсен проекчӗ ӗҫлет. Паянхи куна ресурсра 94 ҫӗр лаптӑкӗ. Вӗсенчен 48-шӗнче кил-ҫурт хӑпартма, тепӗр 46-шӗнче инвестици проекчӗсене хута ямалла пулӗ. Республикӑра нумай ҫемьеллӗ ачасене ҫӗр уйӑрас ӗҫ малалла пырать. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 3542 нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенчен 1360 ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ, ыттисене черете тӑратнӑ. Республикӑра пысӑк федераллӑ проекта Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул магистральне хута ярас тӗлӗшпе ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ. Ҫак енпе 7 канашлу ирттернӗ, 29 архитектура проектне пӑхса тухнӑ. Паянхи ларура ҫынсене таса шывпа тивӗҫтересси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 29 миллион ҫур тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн республикӑри 4 ялта шыв кӗртмелле. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекен федераци программи малалла ӗҫлет. Ун валли бюджетран 270 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне федераци бюджетӗнчен 120 миллион тенкӗ куҫнӑ. Кӑҫал 700 ҫамрӑк ҫемье кил-ҫурта ҫӗнетме пултарӗ. Хальхи вӑхӑтра вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра свидетельствӑсене валеҫес тӗллевпе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 262 тӑлӑх ачана кил-ҫуртпа тивӗҫтерес тӗллевпе кӑҫал 231 миллион ытла укҫа пӑхса хунӑ. Хальлӗхе вӗсенчен тӑваттӑшӗ ҫеҫ хваттер илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.